Goto, kukuha tayo ng goto ngayon. Pa natin ano yan. Oh, goto. Hop. Oh. Yun, kulong-kulo oh. Daming ano. Yun oh. Daming laman. Goto, pang pulutan. May mais yan oh. Oh. Dami, kasya. Sabaw. Goto. Daming pulutan oh, kalahating ano. Daming laman oh. Oh, buo pa. No? Sabaw. Pang pulutan. Yan.